Resek, resek. Kancang. Bang. Kini ah sakik nan taraso. Ko pao ko panek ko dulu, eh. Pao panek. Kalau sudah parati, pao panek. Nyo pao tu tigo nama. Ya. Ko tangah ko. Tanyo yo. Iyo. Ado tigo apo? Malaki dia ko panek, dia jatuah, dia parati. Salah kida. Ako tadi lah barubek ka puskesmas lah. Ya, puskesmas. Ka puskesmas? Ya. Ah, saya. Minta ubek ulangan. Oh, siaran ulangan. Kaki sakik, ubek kapalo cari. Oh, kini baras dia tu. Kini alah lah garingin lah. Lah garingin. Ah, cari limo lunggu cek lah. Ah, jo awak barubek mah. Barubek lah. Ya. Limo lunggu tu limo. Ah, utak sehat. Ah. Badan sehat. Banak kurang. Ah, banak cukuik. Ah. Cuma jiwa kanai ya, Bang, ya. Oh, penjiwaan tak ado, Bang. Penjiwaan tak ado. Kalau jiwa kanai, ya, yo ka puskesmas ubek nak. Ya. Enggak ka anu lah, ka dokter Junin lah. Oh, Besanin ya? Besanin ya? Ah, Besanin. Besanin tu. Jiwa dah. Oh, ya. Tampek. Ka psikolog ya. Ya. Rumah sakit gilo penjiwaan. Salamo nak. Ya. Ah, cubo Bang rubek sinan. Nyo santiang ubek rang ilo mah. Ya. Ma. Ah, dokter Tanin. Ya. Ang Gaduik. Dokter Tanin. Ya. Gaduik. Gaduik. Ya. Ya. Cubo lo kini, minta lu rujuak sabaru lu ndak? Ya. Ya, minta rujuak sabaru lu. Bisuak dan pai bisuak. Ya, nyo santiang ubek rang ilo mah. Ya. Tapi jo awak salamo ko, insya Allah lah, sajak barubek jo awak, tambah parah. Ndak ado bangkik-bangkik lah. Ya, dah tambah gilo, eh. Di ma baraja dukun tu? Ya. Oh, lah lamo mah. Dulu-dulu parah sampai main-main bae mah. Ya. Tapi insya Allah lah, sajak barubek jo awak, batambah parah. Ya, batambah gilo, eh. Tambah santiang lu. Santiang lah. Anak ketek lah lahia urang baranak. Ah. Nan ambuih tu tapanca anak. Ya. Ado anak sano dia tak dua anak mak. Ya, ya. Nak diimbau cek. Ya. Ya, ya, ya. Ah, kau tahu, ah? Kau bayo sanusuah, ah? Ya, kau harus ka manangah. Ya. Yo, santiang barubek. Ya, santiang. Apo lai urang barubek padusi ndak ado laki, eh? Ah. Lain ndak bitu. Bagi salusuah. Iyo, salusuahnyo ko mah. Ya. Urang Malando itu dia laki di perpek mah. Ya. Lah lamo pasen awak. Lamo. Lah lamo rubek. Bini dulu waktu nyo tingga, awak jo rubek mah. Ya, ya. Anak langsung dia. Baranak nan ketek, nan ketek. Oh, iya. Gua saleh. Oh, jadi katiko tingga bini baranak dek awak? Nah, katiko nyo maningga bini lu. Baranak dek awak? Jo awak barubek, kan? Baranak katiko awak di sinan. Bini tu lah manganduang juo. Oh. Tu dek inyo. Oh. Yo, kami awak manganduang yo, Pak. Lain tak? Ya. Ah, kebetulan nyo malain awak di sinan. Oh, iya. Kecuali awak nyo, barubek inyo. Iya, kecuali nyo talengah. Ya. Satu lo sakaki. Tengah tu lah. Awak nyo ado garap. Iyo nyo, digarap saya. Nyo garap. Dek Bang Lecet. Kau mano mau lecet, Bang? Ya. Balik, ah, yo. Mor, yo baut tak samo. Baut lecet. Yo kurup. Abang anu kan takau je lai. Hah? Garap ko. Garap, Mak. Yo. Manggarap balada, Mak, balada. Yo, tanyo ka Yo, Naro. Manggarap, tanyo ka Naro. Ah, garap tu Naro. Manggarap, Bang. Manggarap, tahu ladang. Yo, mamang. Manggarap bini urang. Iya. Manggarap bini urang lah, ya, susah, Mak. Bini urang jan digarap. Dah, ya, ya. Iya. Banda diganti ko. Iya. Kalau ndak ado laki, bah? Tak bah. Ayo, ndak. Ah, ndak baa doh sasakali. Ndak ado laki, bah, Bang? Hah? Ndak ado laki, eh? Garap. Garap? Yo, yo, dia halal lah. Dia nikahi mana? Eh, ndak ado laki. Ini ndak ado laki. Iyo, ndak ado laki doh. Oh. Ah, laki, ini urang langgang lo. Oh, laki pai ka sawah. Ah, yo, abang sadang di rumah inyo tu, bah, garap. Laki pai ka sawah. Ndak elok je. Aduh, tu. Ah, sok-sok barasiah tu. Iyo. Tak kanai itu ka mati. Waktu sekolah lu, waktu sekolah lu. Waktu dulu, baa ka maditung. Dulu jadi kanai, kini awak lah gaek, cek. Ketua keamanan dulu ko. Ketua keamanan. Ya. Kalau gaek ko tobat lah, cek. Dan Japang Korea jo. Japang Korea apa? Samo se siang malam. Japang Korea. Baru dulu. Nampak dia awak lah manandu. Ya. Dulu, Mak. Mak, dulu nak. Bang KN ko parfumnyo dari Paris. Jadinyo bisa tibo di ma-di ma. Kini parfumnyo minyak gosok GPU. Ma ka tibo lah. Ya. Ndak ado babaun selah lah. Keket, kereket. Ha. Minyak kereket. Yo. Minyak but-but kini lah. Kini minyak kini, ah, Adolfo, ah. Ha. Dia pakai siko sampai ka tibo ni. Oi. Dah tibo jadi ndak ado ambau ni tinggal. Ah, minyak. Nama parfum. Parfum, minyak wangi. Minyak wangi, ya, Mak. Ya. Ya, kami dulu minyak kolonyor. Minyak kolonyor. Minyak kolonyor. Kalau kini minyak, eh? Minyak nyonyong. Bang, kalau kini minyak kolonyor, minyak nabati tu, Mak. Nah, iya. Ya. Ah, minyak kanuyuang. Ha, minyak rati. Minyak kanuyuang tu minyak nabati tu, Bang. Ya, dulu kami tu baru-baru begitu, kan, ka pulang tu. Dak ado minyak itu, ini pula banyak minyak ah. Tu nempel, nempel lah apo dek? Nempel cewek dek. Macam-macam minyak. Minyak rambuik alu, Bang, ka pender, apo lah pender? Pender. Lah pender ijau. Tanco. Ijau nak. Ah, ya, pender tanco. Tu lah harum nah dah. Nah, lah harum. Dan sekali minyak manih. Ah, sampo, sabun mandi. Cuma minyak manih awak yang di siko tu, minyak awak di siko tu, bau ni tingga di siko lai. Ah, ya. Kemudi, minyak manih. Ma ado hand body dulu. Nah, ado dah. Sampo, sampo tanco. Sampo, sampo yang gambar apo tu, itiak-itiak tabang tu, tanco. Sabun tu mandi cap tombak ko ma nak? Tombak. Sabun cap tombak nak. Mangusuk gigi je, anu, batung. Ah, arang, arang. Jabanto, jabanto. Jabanto nak. Tahun bara tu? Dah tantu tahun ni tu. Dah sekolah, tantu lo tahun deh. Sekolah. 68 lah. Tanggal lahir saya tahu dah. Tanggal lahir bara? Dah tantu. Dah sekolah. Cuba kau dapek bantuan beko ba tu. Ya, ba lo, ba. Lahir wak malam. Ya. Ba lo ka dicatat tanggal lahir. Iyo lah, takana dah, Bang, tanggal lahir. Ndak takana doh. Malam lahir dah malam. Mangarek pusek se sambilung. Ya. Kami kolok dulu. Tahun bara tahun? Tahun. Dah takana tahun, tahun 1 dah. Tanggal? Tanggal 1. Tanggal 12. Tanggal 12. Tahun 1. Tahun 1. Tahun 1 ko tahun bara kah? 2001. 2001 ang lahir? Ya. Ngenek deh, ya. Iyo, ketek, ya. 24, umur 24. 2001, tahun 1001, ya? Ah, 2001, ya, ya, ya. Indak bakaliang ko doh, lai. 2001. Tu ni gambar angai ngecek. 1901. Ya, ya, ya. Marah, ha? Iyolah, kadang. Kalau awak lah gaek ko, iyolah, kadang lah. Berarti daya tangkap tu ndak ado dah. 125. Kalau lah gaek tu kasadonyo kurang tu, Mak. Ya. Ya. Banak kurang lo. Banak kurang lo dia tu. Makan kurang lo. Ya, aka kurang. Aka kurang lo. Aka kurang lo. Aka kurang lo. Banak kurang lo. Jan dakek-dakek nah udah, dah aku kurang lo aka dah, Mandaro. Ya. Ya, oh, mando lah. Oh, mando. Pitu mando. Kan samo sekolah, meh, tu. Kau orang semando, mando, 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 anu, mamak. Khusus kami ada cem, kalau ketua OSIS dulu, ko. Oh. SGPLB. SDLB. Ya. SPGLB, SDLB. SDLB. Kalau SGPLB guru itu, Mak. SPLB. SDLB. SDLB. Ah. OSIS. SDLB gini. Kampalak urang karajo lo, wo. Yo, kareh lo kan? Kareh. Mari cok manggarap, ya. Ya, Bang. Ya. Cok nggarap, Bang. Oke, celoteh kita pada senja hari ini cukup kami sampai di sini dulu. Oke, dunsanak sado alahnyo dari Pau TV, itulah celoteh kami bersama dengan Pak Malintang, Bang KN, dan Bandaro, dan ini Mak Lecet yang tidak asing lagi, yaitu Lecet, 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 dan bersama saya Mimi Gemini dari Lawak Minang Pau TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.